kulit lu makin hitam lu. Ya enggak dong. Kan udah gue cobain tuh nggak apa-apa tuh. Apaan tuh cuy? Ini pemutih dong buat kulit gue. Jangan langsung dipakai, lo mandi dulu. Iya cuy, terus makanya jangan tangan sama muka doang, badan juga. Berangkat. Ya udah, ayah ngeteh di warung aja. Sok atuh kalau ayah lebih milih perempuan itu. Bun Bun kenapa sih? Kan dari kemarin ayah sudah jelasin kalau Mbak Nisa itu klien ayah. Dia minta tolong balik nama mobil yang baru dibeli. Paham? Halo, Bu Nur. Iya, Bu Nur. Saya memang lagi nangis. Bebe mau kemana toh? Gue mau nyari nasi padang yang paling enak serawa bebek. Wah, asik. Berarti nanti siang Surti nggak usah masak ya, Be? Kagak usah. Gue kan mau makan bareng lagi sama mamanya si Tati. Yaudah, gue jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Obat apaan tuh, Mas Pur? Apaan sih lu? Pemutih kulit ya. Sok tau lu. Nggak usah malu gitu kali, Mas Pur. Kalau pengen punya kulit putih kayak gua, nggak dosa kok. Ah, lu kebanyakan ngaca di aspal. Kulit begitu ngaku putih. Putih dari Hong Kong. Gua dari Hong Kong, gua dari situ. Jawab aja lu. Makin mantep aja lu, Jak, kayaknya. Mantep apaan? Bisnis kue mertua sama bini lu. Gua denger-denger makin moncer aja. Iya. Punggung bini gua sampai sakit, lamaan duduk. Kan lu jadi enak. Enak apaan? Bini gua sakit lu bilang enak. Ya, dia yang jadi sewot. Op. Babe mau kemana? Anterin gua nyari nasi padang yang paling enak. Berangkat. Beh, maaf beh. Maaf. Lah, ngapa berhenti? Kopiah babeh kena dagu saya. Emang sakit? Enggak, Beh. Tapi geli. Berangkat. Halo. Waalaikumsalam, Bang. Kagak kemana-mana, ada di rumah. Abang mau kemari? Iya boleh, Bang. Iya. Iya makasih, Bang. Waalaikumsalam. Tumben, Beh. Beli nasi padang. Terserah gua. Mulut-mulut gua, duit-duit gua, perut-perut gua. Apa urusannya sama lu? Op. Ada apa, Beh? Pala gua ser-seran. Kalau kagak pakai peci. Masya Allah, Beh. Kalau cuma pakai peci mah atuh, Beh. Nggak usah berhenti. Ngapa lu mau suruh berhenti? Berangkat. Po Tati kenapa? Punggung Tati sakit, Mot. Oh, kirain lagi latihan. Latihan apa? Latihan jadi robot. Aduh. Mot, ambilin dompet Tati, Mot. Makanya, jangan keburu emosi. Aduh. Makasih. Pur, hati-hati sekarang banyak kosmetik palsu. Bukannya putih kulit lu makin hitam lu. Ya enggak dong. Kan udah gue cobain tuh nggak apa-apa tuh. Apaan tuh, cuy? Ini pemutih dong buat kulit gue. Jangan langsung dipakai, lo mandi dulu. Iya, cuy. Terus makanya jangan tangan sama muka doang. Badan juga. Masa? Kata siapa? Bener, Pur. Kata si John. Kalau kagak ntar kulit lo belang kayak umbul-umbul. Mau lo? Mau kemana lo? Mau pulang, mandi, terus pakai krim ini. Paling juga putihnya tahun depan, Pur. Garing, sirik. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Masuk, Tat. Kagak dikunci. Lu kenapa, Tat? Sakit punggung Tati, Mak. Nggak bisa bungkuk. Lu habis jatuh? Enggak. Terus? Kalau kata Bang Ojak, Tati kelamaan duduk, Mak, bikin kue. Assalamualaikum. Mbak Isa. Waalaikumsalam. Mbak Isa habis nangis. Iya, Bu Nur. Bang Harunnya ada? Udah pergi. Saya boleh masukin nggak? Iya, boleh, Bu Nur. Mbak Isa habis bertengkar sama Bang Harun. Jangan-jangan Bang Harun ketemu lagi sama perempuan yang kemarin? Ya sudah Mbak Isa, lebih baik kita samperin saja mereka. Labrak langsung, indah usah dikasih ampun.